Okay, awut ke Bɛ̈nydït, diɛɛr ba ke ker tënë, aba ke ker të cïn music ka nɔŋ raan töŋ ca tïŋ, so wa yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku yïn ca loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Din bu ker, ee dit 49. Atɔ̈ buŋ duɔ̈ɔ̈r kënë yïn, kïn bï ket kënë ɛn, na liu ke yen ka Nhialicda abu piɔ̈ɔ̈ny. Dit ë jam ëlä, aluel, yïn kän apiɔ̈u arëët, ba bɛ̈n ba nyuc në piɔ̈u, të piɛth aliu në yic, bï kaman ya nyuc thïn. Të piɛth aliu në yic, bï kaman ya nyuc thïn. Ɛn ye ciɛ̈n lɔ̈ŋ në piɔ̈u, të kën lɔ̈ŋ bɛ̈n në yïn, të kën lɔ̈ŋ bɛ̈n në yïn, ee kë të kën kan yök. Në piny ëbɛ̈n ya ŋic, ee ciɛ̈n të ya lɔ̈ŋ thïn, ee ciɛ̈n të ya lɔ̈ŋ thïn, ee nhiëërdu yïn ye tök. Yen cɔk ke kär cɔk bɔ̈, miɔɔc ɛn ë miɔɔcdun nhial. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Din de bu bɛ ker, ee dit 80, dit 89. Dit 80 ë jam ëlä, luel ëlä. Dit 89. Taŋ ke bol de tɔŋ tïŋ tïr ɣet, ya ke biäk de bänyduɔn lɔ nhial, nyuɔɔth ke akɔ̈t kuɔn tueŋ, ku la ke cäp wedhie, gɛi ke röt në wɛ̈tden lɔ jik, ba ke wëër rɛɛm ba ka yäŋ de gɔl piny, röth juëc lakdiu luath ke wɛ̈t de ɣɛɛr. Bäk thïn, bäk tueŋ, kɛt ke wɔi ke jam ke, Kërtho Bɛ̈ny de juëc cï man nɔŋ riɛɛr, riɛɛr ba ka tɛr cök, ciɛth ku lɔ̈kku thïn. Ayuk cuk në nyic abuk tiaam, kut kua yäŋ de tiam, aye riɛn ë ɣɛɛr, bäk thɛɛr ku në yic wɔ ke nal, bäk ke wëër rɛɛm ba ka yäŋ de gɔl piny, röth juëc lakdiu luath ke wɛ̈t de ɣɛɛr. Bäk thïn, bäk tueŋ, kɛt ke wɔi ke jam ke, Kërtho Bɛ̈ny de juëc cï man nɔŋ riɛɛr. Bäny de käŋ kedhie, piŋ wɔ të wɔ cut, kony wɔ kɔc kedhie na thiëëcdu. Ku na cuk tɔŋdu thɔ̈r, ku na cuk ku tiaam, cɔk wɔ ca cäŋ göl në yï nyin, ba ke wëër rɛɛm ba ka yäŋ de gɔl piny, röth juëc lakdiu luath ke wɛ̈t de ɣɛɛr. Bäk thïn, bäk tueŋ, kɛt ke wɔi ke jam ke, Kërtho Bɛ̈ny de juëc cï man nɔŋ riɛɛr. Hallelujah, hallelujah. Din ciɛ̈n bu ker, ee dit 77. Ee dit 77, yen ka bu ker. Ë jam ëlä. Jam Bɛ̈ny tit kut ë cï piny lɔ diu, ɛn ye piɔ̈u lɔ jak ba rötdu piŋ në ŋäth, gɔ̈k ku yïndu piɔ̈nydït, Wɔ yïn wɔ pɛ̈c në yïn ŋëm nyin Bɛ̈nydït, ba cɔl rir piɔ̈u, wël ku ye ke lueel ke, aye wëi në cök, miɛt de pïïr cï bɛ̈n nhial, cɔk akuëth apiɔ̈u. Käŋ ke dhiak gäm yïn, ɛn cï rɔt ber piny, ɛn gäm rɔt në piɔ̈n mït, lööm awän ë jik, jam ë yïn ya piŋ Bɛ̈ny, duɔ̈n ë yï thok piny, tiɛpdiɛ̈ ë yï tit bä, ɛn yen wɛ̈t de wëi, thiɔ̈ŋ apiɔ̈u në nyïnydu, nyiny de piɔ̈ndu nuɔm, ye ka ku ye tak piath, cɔk ye mɛnhdu looi. Cɔk acieŋ në nyin Bɛ̈ny, ye athɔŋ dɔm nuk, dɔm ye thiäŋ na nyiɛɛr mït, mït në piɔ̈u arëët. Hallelujah, praise the Lord, glory to his holy name. Wɔ cï Nhialic da acuk piɔ̈ɔ̈ny, a wek kɔc diäŋ cï bɛ̈n ke, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An nyan kuɔiduɔ̈n Ayak, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, nyan kuɔiduɔ̈n in Christ. An cï bɛ̈n ye köölë ba wɛ̈t Nhialic ba bï share kenë week, buk bï rɔm ëtök. Këdɛn ben wɔ röt miëth ye köölë ë buŋ Nyooth, tɔ̈ buŋ Nyooth yic. Nyooth cök dïït ë 11. Nyooth cök dïït ë 11. Ciɛɛr abuk gɔl ë cök thiin ë 1, ku lok kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin ë 14. Buŋ abar arëët, but so aba tekic. An bï weet ë lɔŋ tök ye köölë, ku an bï bɛ weet ë lɔŋ dä ë kööl dä cï rɔt juiir. Na tɔ̈ Bible kënë yïn, ke yïn liep buŋ Nyooth yic. Nyooth cök dïït ë 11. Ciɛɛr abuk gɔl ë cök thiin ë 1, ku lok kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin ë 14. Bible ajam ëlä, go ɣa yiën aruöör cït waai, ku yöök tök ɛn, ye jɔt rɔt, ku them luaŋ de Nhialic, ku kän de köc kenë kɔc ye duur thïn, ku tai yuel luak ba puɔ̈l, ku tai yuel luak ba puɔ̈l, acï bï them, në kë cïn ye yiën juöör kɔ̈k, ku ka bï paan lajik dum në kecök në pɛ̈i ke 42. Ku duluic cä ke rou aba ke tääu, ku ka bï nyuɔ̈th në biän 182 de nïn. Ee ke cï piɔ̈th na lɛ̈th ke cuɛɛl. Ke kakä aa tiim ke olip ke rou, ku camadan ke rou, ka ye kɔ̈ɔ̈c në Bɛ̈nydït piny nɔm, ka ye kɔ̈ɔ̈c në Bɛ̈nydït de piny nɔm. Ku na nɔŋ raan nɔŋ piɔ̈u näŋ de keek, ke mac ë tuɔl në kethook, many ye kɔc ka tërden liek. Ana nɔŋ raan nɔŋ piɔ̈u näŋ de keek, ë ka bï ya nɔ̈k yalä. Ke kakä anɔŋ riɛɛr thii keek nhial, ago ciɛ̈n deŋ në aköölken ke nyooth. Ku ka nɔŋ riɛɛr wël ke pïu në ye riɛm, ku bï ke piny yiën bëc ëbën. yïkë looi në nyin dhia, cï kë kɔɔrkë. Ku na cï lëkden thök, ke län ye bɛ̈n bei në abithic abï thɔ̈ɔ̈r kenë keek, ku ka bï ke tiaam, ku nɛ̈k keek. Ku gupken cï thou abï dhäär në dhöl de paan dïtic, paan ye cɔl Sodom ku Ijip, në ka ke wëi, të piɛ̈ɛ̈t Bɛ̈nydït thïn aya. Ku juöör, ku dhïn, ku thok, ku wël abï daai në gupken në nïn ke diäk ku nuth. Ku ka cï thiäk de keek bï gam, ku ka cï thiäŋ de keek bï gam. Ku kɔc ceŋ tiɔm nɔm abï piɔ̈ɔ̈th lɔ yuum në keek. Ku loikë ka ke piɔ̈n mit. Ku ka bï ŋɛk ke ŋɛk röth ya miɔɔc, në ke leer ke wei, në ke nïn biäk ke rou, në kë leer ke wei, në kënë biäk ke rou. Na rä acï nïn ya diäk ku nuth, ke Wëi de Nhialic lɔ në ke yiic, ajɔl ke kɔ̈ɔ̈c në kecök. Go riɔ̈ɔ̈c dït kɔc dɔm, ku go riɔ̈ɔ̈c dït kɔc dɔm kɔc ke cï ke ŋëm. Go ke röt dït piŋ nhial në cɔl keek, ye bäkë nhial ënë, gokë lɔ nhial në piöölic. Ku woi kɔc ke atɛrden keek. Ku ke nɔŋ aluɛɛl luɛɛk dït në ye thaanë. Go biäk de thiëër de baai go yuiik. Go kɔc biän abur dhorou gokë thou në ya luɛɛk luɛɛknë. Ku riɔ̈ɔ̈c biäknë në riɔ̈ɔ̈c yic. Agokë Nhialic de paan nhial nhoom. 14. Dhïn de rou ë thök, ŋämkë, ku dhïn de diäk abï dac bɛ̈n. Wɔk wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë kë ca kueen tënë ë wɛ̈t Nhialic ku Bɛ̈nydït aye leec. Amen. So, wɔ kën guɔ la tueŋ, wɔ bï Nhialic da buk dhuɔl lɛɛc, ku wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku buk Nhialic da thiëc, bï wɔ kony ë thook në lëk, ku bï wɔ yiɛ̈n nyic, buk ke kakë, ku bï wɔ yiɛ̈n adöt, buk ke kakë, buk ke ya lëu në piŋ. Acan acïn raan lëu ke kakë në piŋ, ku acïn raan lëu ke në luɛl, të cïn Nhialic tɔ̈. Ku të liu jɔŋdït la jëk kën wɔɔk thou, yen ka yen wɔ lɔ̈ŋ, bï Nhialic de pan nhial, wɔ yiɛ̈n jɔŋdït la jëk, ku bï wɔ kony, buk ke wëlken ke buk piŋ, can aa ye wël ke pïïr, ku ë miɛth de pïïr, ago ke ya piŋ apiɛth. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït Yakoba, Wun Yecu Kërtho, Baba, alɛɛc dhuk yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, kacdun de yï piɔ̈u, cïn piɔ̈u kac wɔɔk, Baba, cïn wɔɔk ca tïŋ kööl cït kööl. Acïn raan wɔɔk lɔ be kööl ë tïŋ, Baba, ee yïn ë tök, yïn ka cie juiir, buk ye kööl ë buk tïŋ. Bɛ̈nydït, na cuk kööl ë tïŋ, Baba, wɔ kɔc rac, päl wɔ kärɛc kuɔ, Bɛ̈nydït, wɔ ya la jiëŋdu në Kërtho yic. Päl wɔ kärɛc kuɔ, Baba, ku cɔk wɔ ca la jiëŋ në Kërtho yic. Yïn thiëcku yïn Yakoba Bɛ̈nydït, wɔ tuɔɔc jɔŋdït la jëk, bï cäŋ kenë wɔɔk, bï cäŋ piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic, ku bï cäŋ kenë wɔɔk, Baba. Na cieŋ kenë wɔɔk, ke ke wɔ lɛ̈k ka piɛth cï Yecu Kërtho ke looi, ku ku ke wɔ lɛ̈k piɔ̈n de Nhialic, në kë cïn Bible ë lueel, nɔŋ raan ŋic piɔ̈n de Nhialic, cie tiɛɛu de Nhialic. Yen Bɛ̈nydït, yïn thiëcku ba bɛ̈n ye thaa, ba bɛ̈n wɔ yiic, Baba. Ba wɔ kony. Kë cïn wɔ ca tïŋ ëkööl cït ëköölë, wɔ cï kɔɔr buk la cath käk piɔ̈th kuɔ yiic. Ye wɔ kɔɔr buk cath në dhëldu yic yïn Baba. Ku na buk cath në dhëldu yic ke yïn ka bï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, bär ba wɔ bï ŋɔ̈ɔ̈r Baba. Bär nyuɔ̈c wɔɔk, bär piɔ̈th kuɔ yiic. Aca lueel ɣɔn ku lueel na thiëc meth ku thiëc wun, lueel yen ɛn rɛi, ke lëu bï wun, lëu bï yen këroor, acï rɔt lëu. Ee yen Bɛ̈nydït, na yeku yï thiëc, ba wɔ tuɔ̈c jɔŋdït la jik, yïn cï wɔ tuɔ̈c këroor, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, anyicku kënë acï rɔt looi. Ee yen wɔ kɔc cï thiëc tënë ye köölë, ayeku nyic man adë ke yïn bï wɔ tuɔ̈c jɔŋdït la jik. Ku yïn bï wɔ kony thok në lek Baba, ku awut ku abï piŋ. Ku cɔk wɔ cï piŋ wëlku në riɛldu, ku buk jäl wɔdhie ke wɔ cï thiäŋ në kë luel në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Okay, amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït. Ee Nhialicda yeku dhuɔ̈k lɛɛc, cï raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr, lë ben piny nɔm bï cieŋ të cïn Nhialic. Raan wɔɔk töŋ nɔŋ riɛɛr la liu. So acïn kɔc juëc ca ke tïŋ, but wek kɔc diäŋ ca ke tïŋ, an la tueŋ, cɔk bɛ a raan tök yen ca tïŋ, kan la tueŋ. Ke an kën guɔ lɔ ë Bible dec, nɔŋ kë thiin kaar ba share. Aköl kɔ̈k anɔŋ ka thii ya ke share, ku ka cie ye wɛ̈ɛ̈c ke arëët kenë Bible. Ai ka ye thiaak kenë Bible. Ku kënë, a kën kë ye piŋ, ke ka ba piŋ, ku ka bï piny nɔm abï thiɔ̈ŋ. Ë bɛ̈ny ë paan yen ka cä abun acï ke cɔɔl wäär, abun ke America. Ku luel bä ka nɔŋ kë kaar ba nyuɔ̈th week. O, abun abï lɔ. Ke yen anɔŋ kë ya akuma thiaan ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, ruɔ̈n juëc arëët. Nɔŋ kë ya akuma thiaan, akuma kan anɔŋ kë cï rɔt looi, ku ye kë kën ke deet cï ke cï lɛ̈k cap, ai ke thok deer. Ka nɔŋ kë loi rɔt ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, anɔŋ kë cï tiɛɛr bɛ̈n. Ë bɛ̈n ku ka cie tiɛɛr ye piny nɔm. Ë tiɛɛr ë bɛ̈n tëden bï yen thïn, ku ë bɛ̈n kë la ruɔŋ ruɔŋ. Aye thoŋ Liŋgelith, aye kë cɔl UFO. Unidentified, ë të ŋadï, ë aircraft kuc të bï yen thïn. Aye kɔc kɔ̈k, aye ke dɔm ë video. Ku ka ye de jiëc, acï dɔm ë video. Ku kënë acie pan America ë tök yen ye rɔt looi thïn. Ë rɔt looi China, ke ka kai tëëk, kai lɔ China, ku kai lɔ ai piny nɔm ayek cath. Ke riän. Acïn të cïn tëëk thïn. Ku ka kuc, can acie kɔ̈ɔ̈c ku bï ke tïŋ. Ake tïŋ ke tëŋ nhial. So kënë yen ke cïn bɛ̈ny America, abun acï ke cɔɔl ku luel bäkä. Ee kënë, akaar ba nyuɔ̈th cap, kaar ba nyuɔ̈th kɔc ke piny nɔm. Man adë, ke ka nɔŋ pïïr tëdë. Because ke tiɛrkë, ke kuath ke, ke dhil naŋ ke tɔ̈ thïn. Ku na nɔŋ pïïr dë, tëdë tɔ̈ pïïr thïn, ku cie piny nɔm ëtënë ye tök. Ke kɔc ke Nhialic, gamden abï ŋäi riääk. So yen ka yen, yan we cɔɔl, we abun, ku ba tɔ̈ ke we cï röt juiir. O ke wek kɔc ke Nhialic, ke ka yïn la kɔɔr gäm, kɔɔr gäm adöt. Ë thaa kärac. Ë thaa ben liääp ë nɔm ben bɛ̈n. Can anɔŋ ka bï bɛ̈n, ku ka kɔɔr bï gäm de raan bï ya nyaai. Ku na nyiɛɛi gämdu, ke yïn cï, ke gämdu ë riääk. Ku kë la paan nhial abï yic bɛ riɛɛr. Ku käkä kek aye jɔk ke kɔɔr. Ë kënë acï kɔc juëc acï lueel ake yiic. Ke tiërkë aye bɛ̈n, acie cool ëbɛ̈n, but aye bɛ̈n, aye teek. Aye ke cɔl UFO. So na ye raan piŋ thoŋ Liŋgelith, ke ka lëu ba ke la Google, ku luel UFO. Acï kɔc kɔ̈k ke cï ke ya dɔm, acï ke tääu video nyin, ku jɔl akuma jël thok deer. But man acï akuma acï ke bɛ̈ɛ̈i bï. Cï akuma acï ke la nyuɔ̈th abun. Ku luel lë ka ba ke laar bï kaka. So ke videos ka bï bɛ̈n bï. Ku bɛ̈n ke bɛ̈n bï, kɔc cï Nhialic gam, abï wëlken abï ke lueel. O, ke yen kënë, yen ke kaar ba share kenë wek. Ke tiërkë, akuc të yen ke bɛ̈n thïn. Acie tiër ɣɔn ye ŋɛ luel a ka Chinese, ku luel Chinese ka America, lakin ake bï yök ke cie keek. Ke yen, të yan ë tiëŋ thïn ɛn ayak, an cïn riɛɛr. But ë bï kɔc kɔ̈ɔ̈c ë gämic. Ku cï gämdu cï bï riääk, cï ke ka yïn la cï bï riɔ̈k. Yan ë luel ka nɔŋ pïïr, nɔŋ tëde cieŋ, cï man cieŋ piny nɔm, nɔŋ tëde cieŋ. Lakin kë lë ba jal lueel, Nhialic de paan nhial aluel, ka cï ke ca, malaika acï ke ca, ku ke kɔc acï ke ca, ke kakä, ku jɔl a yen Nhialic, ke kakä, ke ka nɔŋ nhïïm, ku ke ka jam, ku ke ka luui, ku ke ka käŋ thɔ̈ɔ̈th, ku ke ka käŋ looi. Mɛnh raan nɔŋ riɛɛr ben tiër looi. Luel paan nhial ë tekic adiäk. Ku yen ke të ban ë luɛɛl thïn. Paan nhial ë tekic adiäk. Paan nhial de diäk. Aluel ka nɔŋ kë ye cɔl third heaven ë thoŋ Liŋgelith. Ë thoŋ Jiëŋ aba thɔ̈ɔ̈ŋ piny nhial, or paan nhial de diäk. Yen ka luel, yen ka tɔ̈ Nhialic thïn. Paan nhial de rou, ku kënë tɔ̈ Bible yic. Paan nhial de rou, aluel yen ka tɔ̈ ja thïn, ja rac. Ku paan nhial de diäk, de tök, yen ke të yen diɛɛr kar thïn, ku të yen piööl tɔ̈ thïn, na liec Nhialic la ke yïn tïŋ piööl, na liec Nhialic la ke yïn tïŋ diɛɛr ke ke kat. Ee kënë ka luel yen ke nhial de tök. So nhial ai diäk. Piny nɔm tënë acï tɔ̈ nhial. Piny nɔm acï tɔ̈ nhial. Piny nɔm wɔk wɔ tɔ̈ piny. Wɔ ye kɔc ke paan piny. Ku jɔl a many aber, ye cɔl many aber, ajal bɛ tɔ̈ wɔ cök. Atɔ̈ ë piny thar. So yen ke të tɔ̈ cïn piny cath thïn. Many aber, ku lɔku, ku lɔ nhial ë tök, ku lɔ nhial ë rou, ku lɔ nhial ë diäk. Yen ke të cïn Bible ë luɛɛl thïn, kakë bɛ̈n atɔ̈ Bible yic. So të yan ë tiëŋ thïn tɛk de ye ke malaika cï löny kä, tɔ̈ nhial de rou yic, tɔ̈ second heaven, ye ke nɔŋ käken ye ke ke looi, ku ben ke ke kɔc bï liääm nhïïm tënë piny nɔm. En ke të yan ë tiëŋ thïn. Ba na ye bï lueel ku lueel ala, Nhialic aliu, ku tiëŋ ke ke kakä, ee kënë aca gam, ku ka cï lɔ anɔm. So, yen ke ke kaar ba share kenë week, ku ka ba piŋ, ku ka ba dhiac ke piɛŋkë. Abï lueel, ë piɛc rɔt gɔl wäär, akën ca naŋ usubɔ man ë kënë. Ee ke piɛc lɔ ya lueel ke nɔŋ yïn nïn ke diäk, yïn nïn ke ŋuan. Bï jäl abï de ajal kui, but ë kënë ee kë cï lueel. Wɔk, wɔ bï jäl lɔ ë Bible da yic. Bible da, wɔk wɔ tɔ̈ buŋ Nyuɔɔth yic. Ku buŋ Nyuɔɔth, Nhialic de paan nhial ë wɔ lɛ̈k. Aluel buŋ Nyuɔɔth, aluel ka leer bï. Aluel ka lëk kɔc. Akɔɔr bï kueen, ku ka kɔɔr bï piŋ, ku ka kɔɔr bï nyic. Në ŋö? Ajam ë kööl ciëën. jam kööl ciëën. Ku ke piath ënɔŋ Kërëthäno, ënɔŋ yïn ku ɣɛn, buk buŋ ë buk nyic. Ago na la Yecu Kërtho bɛ̈n ya, ke cï wɔ bï yök cï dhaman ë Noa. Dhaman ë Noa acïn Bible jam. Luel Yecu Kërtho. Dhaman ɣɔn ë Noa, kɔc aake ke yɔ̈ɔ̈k, ku luel a wɛlkë we piɔ̈th. Wɛlkë röth, cathkë apiɛth, bäkë nɔŋ Nhialic, ku cï gam, aake wëët ke ku cï gam, ku kuckë kë loi rɔt. Acän wɛ̈t Nhialic ku kën ye piŋ, ku cï yen piŋ, ke yïn kuc kë loi rɔt. Go riäŋ de ɣɔn cïn piny nɔm riääk ë pïu, go riääk go ke yök nyïïr athiäkë, ku wät athik, ku kɔc aa dem yääu, ku kɔc aa ciem, ku kɔc aa diɛr, ku kɔc aa loi käk piɔ̈thken. Abä boor abï deŋ tuɛɛny, akɔc aa thou ke ke kuc kë näk keek. Ku kënë acï Nhialic de paan nhial acï kɔɔr ënɔŋ yïn ku ɣɛn. Ku na piɛŋ ë ye köölë, ke kënë ee kë bï rɔt looi, ee kë bï rɔt looi, piny nɔm abï riääk. Nhialic de paan nhial ë piny nɔm aye tïŋ, ku ke rɛɛc aye tïŋ, ku ke piɔ̈u dhiaau, ku ke piɔ̈u riääk. Ë cieŋ ë mɛnh raan, cieŋ en piny nɔm. Mɛnh raan yen ka jiɛɛm Nhialic kënë yen arëët. Ɣɛn ayak, an mɛnh raan, ku ɣɛn an luel wɛ̈t Nhialic, ku week, we mɛnh raan. Wɔ ka jiɛɛm keek, acie cat tënë jiɛɛm. Ku ka cie malaika cï löny ke jiɛɛm keek. Ee yïn ku ɣɛn, wɔ ka jiɛɛm keek. Ayen, wɔ ka ye Nhialic ke lueel wɔ cath ë dhëracic. Ku wɔk, wɔ lui kärac. Ku Nhialic de paan nhial ë piɔ̈u dhiaau, në kë yen mɛnh raan yen ë tïŋ kë loi kärac. Yen ke kë yen jam kënë wɔɔk ë thaa thok ëbɛ̈n. Wɛ̈tde acie jäl. Jil ë bɛ̈n ku thou, ku dɔ̈ŋ wɛ̈t Nhialic, ku jiɛɛm kɔc. Ku bɔ̈ jil ku thou, ku dhiac ke jiɛɛm kɔc, wɛ̈t Nhialic acie thɔ̈k. Në ŋö Nhialic de paan nhial acï kɔɔr bï naŋ raan wɔɔk bï thou ëtënë piny nɔm. But kɔc abï thou. Can kɔc aa reec piŋ. Ku yïn raan piŋ ë ye köölë, aya ŋɔ̈ɔ̈th, ku aya an Nhialic lɔ̈ŋ, ba dhiac kïn kuany Nhialicdu cök. Adhiac kïn kuany Nhialicdu cök, ku ba wël ke Yakoba Bɛ̈nydït ba ke piŋ, ku ba ya cath thïn. Yen ke ke le Nhialic wɔɔk, ye lueel piny nɔm abï riääk. Ku mïth ke Itharel aa le keek, lueel akënë bï nyic. But keek acï kɔɔr bï nyic. Can keek aa reec Nhialic. Na bɔ̈ Nhialic, cï man Nhialic Yakoba ɣɔn kënë keek, gokï cie piŋ thok. Na la Yecu Kërtho bɛ̈n, ke reeckë. Na la jɔŋrac le bɛ̈n, ke jɔŋrac yen kɔn ke gam, na le jɔŋrac le lueel ku lueel an Nhialic duɔ̈ɔ̈r ke ɣɛn, ke ke jël bɛ kaar. Ku kënë yen ka ben wɔ ja jam thïn ye köölë. Acï kɔɔr ba kë ye Nhialic ë lɛ̈k yïn, or ba Nhialic ba luel kënë ke cie Nhialic. Na ye miäk yïn lɔ kërac gam, ku lɔɔr ku cï këpiɛth gam, ee kënë acï Nhialic acï kɔɔr. Cï kɔɔr nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. Ee kë luelku tënë wɛ̈t Nhialic, ku ka luel Nhialic abï piŋ, ku ka luel Nhialic yen abuk gam. Kë bï rɔt looi, kë loi rɔt ye buŋ yic. Kë loi rɔt ye buŋ yic. Anɔŋ raan bï bɛ̈n. Ku raanë ë jɔŋrac. Aluel a jɔŋrac abï bɛ̈n ku ka bï kuum ëtënë piny nɔm. Abï piny nɔm, abï kuum run ke dhorou. Ku ke run ke ke dhorou, ke ka ye ke cɔl run ke riäŋdït. Ku ke run ke ke dhorou na lek thök, ke Yecu Kërtho abɔ̈. ku yen ke thök ë pinynhom. Ku kaka acän ke jam thïn, acän ke jam thïn, aca ke bï bɛ kueen, but bɔ̈ aba ke lueel. Bɔ̈ ë jam, man adë ke jɔŋrac abï bɛ̈n, abï bï kuum ëtënë ë pinynhom. Ë buŋ ŋadï, buŋ Thessalonica de rou. Buŋ Thessalonica de rou, cök dïït 2, cök thiin 3, agut cï cök thiin 4. Aba yöök ke Bible jam, man adë ke wën, ŋadï, ë cɔl, ŋadï, këdäŋ, Antichrist abï bɛ̈n, ku ka bï bï kuum. Buŋ Daniel, Daniel cök dïït 7, cök thiin 25. Ajam yadë në jɔŋrac abï bï kuum ëtënë ë pinynhom, aba kueen. Ku buŋ Daniel yadë, Daniel cök dïït 9, cök thiin 27. Ë kaka acän ke jam thïn, ku ka buk gam wuya, man adë ke Bible ku yen ke cɔk ke buŋ nyuɔɔth ë thiäŋ ë yen. Jɔŋrac abï bɛ̈n, ku ka bï bï kuum ëtënë ë pinynhom ë run ke dhorou. Ku ke run ke dhorou, ke ka ye ke cɔl run ke riäŋdït. Ku riäŋë abï rɔt looi ë pinynhom, can Nhialic de pan nhial abï tɔŋ abï gam. Jɔŋrac abï tɔŋ abï jɔt mïth ke Itharel. So, kë bï rɔt looi kë yen ye lueel abï mïth ke Itharel bï nyic. Acan yen jɔŋ, alueel ka bï mät looi kënë juac. Abï mät looi kënë juac. Kënë ka juëc. Ku Itharel abï tɔ̈ thïn. Ku mɛn bï looi, ë mɛn ë dɔ̈ɔ̈r. Acan pinynhom abï tɔ̈ yɔŋ yɔŋ, abï tɔ̈ yɔŋ yɔŋ. Ku raan abï bɛ̈n ku yök pinynhom ke tɔ̈ yɔŋ yɔŋ, or jɔŋ jɔŋ. Ka bï bɛ̈n, can abï bɛ̈n kënë riɛɛrden cï yiën en, ku ka bï kɔc maan nïïm, ku ka bï kuum, ku ka bï lueel bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i. Ke yen raan kuec jɔk, jɔŋrac. Ana kɔc bï döŋ piny, ku lok ke video diɛn ë tïŋ nhiaar, ë dhaman ë riäŋ dïïtë, ku piɛŋkë, ë ka bï nyic yöŋ ë loi rɔt. Can tɛkde yïn ku ɛn, wɔ cï bï ŋɛi tɔ̈. But anɔŋ kɔc bï tɔ̈ nhiaar. Ku na yök ke video diɛn, ku video kɔ̈k kɔ̈k, ke juiir, ë ka bï nyic ku luel, awo, ayen ye raan ɣɔn ye Bible lueel kënë. Acan yen raanë, ke run ke dhorou, na lɔ run ke diäk ku nuth lë ke thök, ke ka bï lɔ ku le kɔc ë yakalo de mïth ke Itharel. Mïth ke Itharel acïn yakalo manë. Ɣɔn thɛɛr ake nɔŋ yakalo, ku ka ye ke ka ke kɔc looi, ku can ben ke päl karɛcken. Aye amɛl aye ke nɔ̈k, amal aye nɔ̈k, ku thɔɔc aye nɔ̈k, can ben Nhialic ben ke päl karɛcken. Na wä lɔ Yecu Kërtho le bɛ̈n, bï ku thou raan ëbɛ̈n, ke ya mal, go ke rɛɛc. So keek abï dhiac ke yïk yakaloden, yen ke ke luel Bible. Yakaloden abï yïk, ku ka bï ka ke ŋadï, ka ke köi abï ke gɔl. Abï ka ke köi abï ke looi, abï thou ya nɔ̈k, ku abï käŋ yï ɣɔ̈k abï ke ya nɔ̈k, ku loi ke ka ke köi. Ke yen jɔŋrac, aluel ka bï bɛ̈n, bï ku lueel ëlä, ke kakë bï ke cɔk kääc. Ku atɔ̈ ke buɔɔth nhiac cak ke lueel ke ye. Abï ka ke köi abï ke cɔk kääc, ku miɔ̈c ye gam abï cɔk kääc. Bï lueel cak ke kääc, ku lueel an ke Nhialic. Dhaman, ë dhaman, ben ë lueel ye Nhialic, en ka ben mïth ke Itharel, ben ke jäl nyic man adë ke raan adhuɔm. Ku en ke raan adhuɔm ye Yecu Kërtho ye lueel arëët yen jam ë buŋ Mathayo 24. Ku en ke raan jiɛɛm en ë bɔ̈ juëc, man adë ke adhuɔm, ku jɔl a jɔŋ köör ɣer, ee yen ë jɔŋrac. Yen ke raan adhuɔm jiɛɛm Bible. So yen mïth ke Itharel abï jam, ku luelkë, kalath yïn, yïn cie Nhialic. Ke thaa ben ë mïth ke Itharel ben ke rɛɛc, abï mïth ke Itharel abï tɔŋ rac abï jɔ̈rkë. Ku tɔŋ bï mïth ke Itharel ë tɔŋ rac arëët, yen ke yɔ̈ɔ̈k ku luel, na cï rɔt looi kënë, ke we dac ke kɛ̈r kurii. Dac ke kɛ̈r kurii ba la thiaan. Because ë yen acï piɔ̈u mit, ë jɔŋ rac. So yen wa wut ke Bɛ̈nydït, ë thaa ë kënë abï rɔt looi. But acan akuc mïth ke Itharel, ku ka reec, atɔm tɔ̈ nɔŋ ke ke buŋ ŋadic, atɔ̈ buŋ ë lek thɛɛric. Ba raan gɛ̈ɛ̈k dïtden akueth, ku raan gɛ̈ɛ̈k dïtden arɛ̈ɛ̈r murta, mïth ke Itharel bääny de pinynɔm ëbɛ̈n, wënh de pinynɔm ëbɛ̈n atɔ̈ ke cin. Ka juëc cï ke discover ëbɛ̈n ë pinynɔm, ayï raan ë loi Facebook diɛn wɔ daai ë raanden, ë mɛnhden. So acï Nhialic acï ke yiën nyic. Ku nyic dïtden, ku wën gɛ̈ɛ̈k dïtden, ku tɔ̈ ke ke murtain, a dhiac ke reec Nhialic. So kek abï gäi mi arëët, të lënë kënë rɔt looi, ë ka cï bï nyiɛi, acï bï nyiɛi. So, ë ke ruɔ̈n ke yiic, Nhialic de paan nhial, en ka wɔ jäl bɛ̈n ë ye buŋ yic manë. Wɔ jäl bɛ̈n ë ye buŋ yic. Buŋ në cuk kueenë. Jɔn yen ke jäl nyuɔ̈th kë bï rɔt looi, ku kë bï looi. Jɔn ë yiën ŋadï, ë yiën tim, or tim cït man waai, aca piŋ ënë. Ku luel alɔɔr, ku them yakë lɔ. Lɔɔr ku them yakë lɔ, ku them kän de köi, ku kɔc tɔ̈ thïn. Ku lɔ̈ŋ bï aluel apɛldun them. Ë lɔ̈ŋ aluel ke yiën aboor, ku aluel ke bï aboor abï riɔ̈ɔ̈k, abï tɔŋ abï jɔt mïth ke Itharel ku abï riɔ̈ɔ̈k, ku ka bï kɔc nɔ̈k. Yen ke kënë ca piŋ, ake bï kayic. So mïth ke Itharel ëkööl ciëën tɔŋ rac abï rɔt looi nɔŋ keek. Ku keek abï gum ku abï thou. Ë kuat Itharel, ku jɔl a wɔ mïth ke këdäŋ ke, cie wɔ mïth ke. Kuat ë Ɣɛm, ë Ɣɛm, man ye wën ë Noa. Ku jɔl a kuat ë Cem, man ye wën ë Noa. Kuat ë Cem yen ka nɔŋ Jews, yen ka nɔŋ mïth ke Itharel. Yen ke ka nɔŋ Abraham. Ku Ɣɛm, ke ka nɔŋ Kuc, ë Kuc yakë lueel ye wëike, ke ka nɔŋ Kuc. Ku ke kuat ke kerou, ke ka nɔŋ mushkila kenë Nhialic. Kuat ŋadï kuan cï bï jam thïn arëët. An cïn këdït ba lueel thïn arëët, an bɛ jam thïn ëköölë. Ë kuat Itharel ë lɔi, ku acï Nhialic cï yen lööm, ku acï Nhialic cï ye them bï week acan pinynɔm anɔŋ yic kuɛɛt kɔ̈k cï bɔ̈ nɔŋ Nhialic. Cï man ë kuat ɣɔn ceŋ ë piny Itharel tɔ̈ ke thïn, kɔc ɣɔn ë ke cɔl Kenan. Kenan ë manh ë Kuc, ë manh ë Kuc, yen ke wëndït. Ku kuatde aye Nhialic ë lueel, të cïn ye gäär thïn, acie kuat ë Nhialic, ë kuat ë jööt. Jööt ɣɔn yakë ke piŋ lueel amalaika ake cï dhïth kenë nyïïr ke ŋadï, ke Adam. Gokï dhïth ë jööt. Ku keek aye enemy, aye kɔc ka tɛɛr ke Nhialic. Ku anɔŋ kɔc jam, ya wala Nhialic thɛɛr ake, ke kɔc nɔ̈k, ku Canaanite acï ke nɔ̈k, la bï ya lueel yak mïth nɔ̈k, ku duɔ̈k ke päl, ba na ke kënë ke nɔ̈k. Pinynɔm tënë ye köölë, ë dï tɔ̈ ke ye deu mac. Akɔ̈r riëëc ëbɛ̈n. Acan ë kuatë, acie kuat piɛth. Ë kuat ɣɔn ë jöötë, ake bɛ̈r, aluel ka ye bɛ̈ɛ̈r, ë bɛ̈ɛ̈r rëër acï tɔ̈r. Ku ka riɛr arëët. Yen ke kɔn yen Nhialic mïth ke Israel yɔ̈ɔ̈k, ku lueel näk ke. Aluel ka kɔc ciɛ̈n ka tɛɛr, ku nyaai ke, ake kɔɔr bï Nhialic bï ke nyaai piny nɔm. Acï kɔɔr bï bɛn naŋ kuat de liääp kenë kuat mɛnh raan. Kuan cï bï jam thïn arëët. Yen ke të tɔ̈ ë kuat ë hɛ̈ɛ̈m thïn ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n aya. Na jɔlku la bɛ̈n ë ye Bible dɛn yic, Nhialic de paan nhial aɣɛ̈ɛ̈t kenë käjuëc. Aye la ku them tɛ̈n bï kënë nyaai, ku them tɛ̈n bï kënë nyaai, ku them tɛ̈n bï wɔ kony ëlä, ku them tɛ̈n bï wɔ kony ëlä. But mɛnh raan, raan cï kɔɔr kuɔny abï tɔ̈. Ba raan kɔɔr kuɔny ka bï bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ku bï ku piŋ ë kë lueel Nhialic, ku ciɛth ë dhël Nhialic yic. Can riääk abɔ̈, ku piny nɔm abï thök. Ku mɛnh raan anɔŋ choice. Ba la paan piny, man yen ye many aber, wala ba la paan nhial, ba la cam ɣɛn Nhialic. Yen ke kë tɔ̈ tënë ëbɛ̈n, yen ke kë lueel Bible ëbɛ̈n. Nhialic de paan nhial akɔɔr bï kɔc ke kony. Kɔc ye Nhialic door, cï man në cïn lueel, lueel lɛ lɔɔr ku them kɔc tɔ̈ yakalo, them yakalo, ku kande köc ku kɔc tɔ̈ thïn. Can ke kɔc ke, ke ka kɔc bï Nhialic ke kony. But bagi, abï Nhialic abï päl nɔmden, ku ka bï ke ŋadi, ku ka bï thou ë thon. Ë tök kënë ë ye Bible yic. Ë Bible ë yada, anɔŋ kɔc kerou. Acie kɔc. Ë dhamënë, cɔc atiɛŋ tënë the outline. So, abor abï ŋadi këdäŋ paan Israel abï jɔ tɔŋ. Yen ke kë yen na nɔŋ tɔŋ cï rɔt looi, mïth ke Israel aa rir ëmën. Aca ke tïŋ wäär, atiam la rap thär kenë keek, atiam kek. But kööl ciëën abï ke tiam. Abï ke tiam, ku yen ke kë cï Bible lueel. Lueel ka ke yen abor bï dum. Bï paan Israel bï dum. So, wa nɔŋ kööl ben paan Israel, nɔŋ kööl ben ye dum. Ku yöŋ yen ye dum, acan Israel arëc, cie piɔ̈u cä rir arëët. Arëc Nhialic. Ku yen ke cök kɔ̈k kɔ̈k. Rëc Nhialic abï gum ëya. Acan thuɔɔu abɔ̈. Ba na ye raan cï Nhialic gam, yen ke kë yen ye lueel ba ke nɔŋ Nhialic. Raan cï Nhialic gam, ke raanë acï bï tɔ̈ ë ye riɛŋ dïït yic. Acï bï tɔ̈ ye riɛŋ dïït yic. Nhialic de paan nhial abï bɛ̈n, ku ka bï kɔc ke abï ke jɔr. Nhialic de paan nhial alueel kɔc ken cï döŋ piny, piny de Israel, abï ke kony, ku bï ke kony ëdë. Anɔŋ dulëëk, alueel ka bï dulëëk abï ke tuɔ̈c, dulëëk kerou. Ku ke dulëëk ke kerou, aye Bible, aye ke cɔl tim ke olive kerou. Ku ka ye ke cɔl, let me see. Aluela ku dulëëk cä kerou, aba ke tääu, ku ka bï nyuɔɔth në bian abur, në bian abur tök, ku 92, ku 60 de nïn. Ee ke cieŋ cuɛɛl. Aluela kek akä aye tiim ke olip kerou, ku camadan kerou. Aiwa. Ku camadan kerou. Camadan ɣɔn na dhuku Bible yic, ë cök dït ë tök, cök dït ë tök ë buŋ nyuɔɔth, ka yok yök ke kanitha. So ke dulëëkä abɔ̈ aluel bï wɛ̈t de Nhialic bï lɛ̈k mïth ke Itharel. Ku ka cie Itharel ëtök. Abï bï piööc, abï wɛ̈t Nhialic abï bï piööc. Keek abɔ̈ ke ke ye nebi. So ai nebi abï kɔc bï lɛ̈k ka loi röt. Ku ka buk tïŋ alä, man ben kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, ye kënë ka cï kɔc piɔ̈ɔ̈th bï miɛt. Abɔ̈ bï kɔc bï lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Ku acï Nhialic acï ke ye riɛɛr. Acï ke ye riɛɛr. Riɛɛr yen ë mac bɛ̈n bei ke thok. Na nɔŋ raan atɛɛr kɔɔr bï bɛ̈n, bï ke bï jɔ̈r tɔŋ, ke ka riɔ̈k ke mac, ke nyop ke mac. Ku kënë acuk tïŋ ɣɔn ë nɔŋ Elijah. Elijah ɣɔn cïn Ahab aya lueel ke dhil a King Ahab. Acï jiëc acï tuɔɔc can bï Elijah bï la bɛ̈i. Go Elijah go bɛ̈n bï ku cɔl mac pan nhial lɛ̈ŋ, go mac go bɛ̈n bï ku nyou jiëc. Go jiënyde go bɛ tuɔ̈c, go bɛ nyou. So, riɛɛr ë yen ke dulëëkä ke rou. Ku ka ke ye riɛɛr ya de ben ke pïu, ya cɔi riɛm. Ago na de kɔc, kɔc a thou. So keek ke nɔŋ riɛɛrden tɔ̈ kenë keek. Në ŋö? Acan keek enemies atɔ̈. Ku na cïn enemy, ke ka dɔc ke, ke ka ŋic ke dɔc nɔ̈, ke ke kën wɛ̈t Nhialic, ke wɛ̈t Nhialic kën ɣet bï ënɔŋ kɔc. So bɛ̈nden bï keek, abɔ̈ bï wɛ̈t Nhialic, bï kɔc bï lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Ku ka buk tïŋ alä, ë kɔc mit piɔ̈ɔ̈th ka kɔc cï piɔ̈ɔ̈th mit. Keek yadäŋ, ku dä, dɛ tɔ̈. Aluel ana ɣɔn cï lëkden cï jäl thök, ɣɔn cïn lëkden cïn thök, cïn ke kɔc lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Aluel ago jɔŋrac go ja bɛ̈n, yen jɔŋrɛɛc wën kum. Aluel go bɛ̈n bï ku nɛ̈k keek, bï ku nɛ̈k keek. Ku të wën cïn ke nɔ̈k, aluel go kɔc rɛɛc luel ka cï thiɛkkë, go ke waan ë cäric. Ku abï ke jäl ɣoi ë Facebook nyin miäk, ku abï ke ɣoi social media, social media anɔŋ purpose. Abï piny nɔm abï ke tïŋ, ke cï raan cï ke thiɔ̈k. Aluel ku ka bï tɔ̈ ke ke cï thou nïn ke diäk ku nuth. Ku ke nïn ke ke diäk ku nuth, aluel aka, ŋadï awëi ke Nhialic abï bɛ̈n ke gup, ku ka bï röt jɔr. Wëi ke Nhialic abï bɛ̈n ënɔŋ keek, ku ka bï röt jɔr. Ku bɔ̈ röör bï pan nhial ku luel bäkë. Luel ago ku lɔ ë piöölic. Go kɔc ke piny nɔm, go ke ke tïŋ. Go ke ke tïŋ, ke ke cï röt jɔr ë thouic, ku ka lɔ piöölic ku ala pan nhial. Ke before të wën cïn ke thou, nɔŋ të thiin ca waan tënë. Të wën cïn ke thou, aluel ago kɔc ke piny nɔm go ke piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, alɔ bï röt ja tuɔ̈i hadaya. Bï röt ja tuɔ̈i ka ke miɛt piɔ̈u. Cï man ë Christmas, man ë na bɔ̈ Christmas, woi mïth aye ke ɣɔɔc, ku moc ë tiŋde ɣɔɔc, ku kënë, kɔc aa piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ke keek, ke kɔc ke piny nɔm abï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë thon ke kɔc ke, acan ë luel ke kɔc ke cï ke lɛɛr wei ë run juëc, ë run ke diäk ku nuth. Cï ke lɛɛr wei, meaning cï ke torture. So ana wën cï ke kɔc ke cï röt jɔr ku cï lɔ nhial, acie kɔc cï dulëëk cï röt jɔr ku lek nhial aya. Aluel ago aluɛɛl luɛɛl dït awac go rɔt looi. Aluɛɛl luɛɛl, aluel ago ke cï röt thiëër de ɣööt ke ŋadï, ke paan Israel, go ke loi. Aku thou raan gäk. Thou raan gäk. And so, Nhialic de pan nhial anhiaar kɔckë. But kɔckë na cï kɔɔr bï piŋ. ke judgment abɔ̈, ke ye cɔl luk abɔ̈. Ku luk yen ke kënë, yen ke ke ye cɔl luk kënë, cï ke luɔ̈k wei. Kɔc cï kɔɔr bï Nhialic gam, ku ka luel atɛ̈ wën, kɔc kɔ̈k abï riɔ̈ɔ̈c, tɛ̈ wën cïn kɔc ke röt jɔt, tɛ̈ wën cïn Dulek röt jɔt, go kɔc kɔ̈k ke pinynhom go ke riɔ̈ɔ̈c ku gam ke Nhialic. Ya ku reec kɔc kɔ̈k kul kul cï Nhialic cï gam. So wɔk, yen ke summary, yen ke summary ë kë loi rɔt. So awut ke Bɛ̈nydït ke kadiäŋ ba ke juak thïn. Kɔc ke Nhialic aye gum. Kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï, ku Kërëthänooi ëbɛ̈n, kɔc aye gum. Guɔ̈m loi rɔt tënɔŋ wɔk ëmënë, acuk lëu buk lueel ke guɔ̈m thiin koor. Acan ë ca tïŋ ke Dulek ke ke rou, ke cï rɔt looi nɔŋ keek. A leer wɛ̈t Nhialic, a leer kɔc, man adë ke Nhialic pinynhom abï riääk, ku pinynhom ariääk. Wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th, a leer kɔc wël ë piɔ̈u, wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th, ba kënë cieŋ de Nhialic yic, ku pälkë rɛɛc. Gokë maan ë kënë, ë kɔc ke pinynhom gokë maan. Ë kë yen, ë kë Dulek, yen ke ke lɛ̈k wɛ̈t Nhialic. Kɛ̈n ke tïŋ ka tɔ̈ pinynhom. Mɛnh raan, ayakë tïŋ ke ye raan ya, but kɔɔr bï kɔc aa careful. Kɔɔr bï kɔc aa careful. Raan alëu bï ya muɔ̈th, ë mɛnh raan, ku ë raan dɛ̈, alëu bï ya muɔ̈th. Le bɛ̈n paandu, ku bär ku nyuɔ̈th ka piɛth, ku ɣeec tïŋ damdiɛ̈, ku tïŋ ka ciëën tɔ̈ kenë en, ku tïŋ ka ciëën kë. Ku na lɛ̈k ka lɔ rɔt wɛli, ku le ka kun ke le ke maan, ku le yï maan. Or alëu bï raan dɛ̈ la kɔɔr, can bï ke ka kun ke bï ke bï kual. Mɛnh raan is not what you think. Ë mɛnh raan cï rɔt gam Nhialic. Mɛnh raan cï rɔt gam Nhialic. Yen ke mɛnh raan, yen ke ya mɛnh Nhialic kënë. Ku na cï rɔt gam Nhialic ke cie bɛ luui kärac. So yen akɔɔr bï ya careful ë kɔc ke pinynhom. Raan ku cɔk raan luɔ̈i ke piɛth, ka lëu bï dhiac ke man yïn. Ku alëk yïn la gäi, luel yöŋ yen ë raan aman. Ku ke ka ke kaka. Ë löny cïn mɛnh raan cïn löny. Mɛnh raan ë löny. Ku mɛnh raan dɛ̈ cath dhël rɛɛc yic. Ku raan dɛ̈ ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Ku ke kaka acït akɔ̈l, ku acït wɛɛr ku wakɔ̈u. Acï thöŋ. So yen akɔɔr buk ya careful. Ku kɔc ke Nhialic, guɔ̈m atɔ̈. Guɔ̈m atɔ̈. Cïmën ke Dulek, aake bï nɔ̈k. Ku ye ŋa näk keek? Ë jɔŋrac. But Nhialic de paan nhial, acï Nhialic de paan nhial, Nhialic de paan nhial atɔ̈ kenë keek ë thaa thok ëbɛ̈n. Cïmën ɣɔn cïn ke thou, acï Nhialic acï ke bï jɔr. Në ŋö? Acan aake looi luɔi de Nhialic. Ku piɔ̈nden ë ye piɔ̈n piɛth, aake luui Nhialic. Ku yen ke ke ye Nhialic kɔɔr ënɔŋ Kërëthänooi. Na ye Kërëthänooi, yïn bï gum. Yïn lëu ba gum raan dɛ̈ ciën. Yïn lëu ba gum ë kɔc rac ciën. Or yïn lëu ba gum ë jar rac ciën. Yïn lëu ba gum, guɔ̈m atɔ̈. Ku guɔ̈m aluel aba kɔ̈ɔ̈c, ba kɔ̈ɔ̈c kïn la cap ë gämic. Cïmën ke Dulek ke rou. Akën ke cin bï cuar, ku luel kɔc aman wɔɔk, ku wɔɔk wɔ cï bï bɛ weet, ku wɔɔk wɔ cï bï bɛ, Nhialic cu ber ba kuany cök. No, akën ke looi. Abï dhiac ke ke weet wɛ̈ɛ̈r Nhialic, agut të ben ke thou. But kë piɛth ciëën acï Nhialic acï ke bï jɔr. Ku acï ke laar ënɔŋ en, ku ala cieŋ kenë yen. So guɔm atɔ̈ ye köölë, wa wut ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ këdun gum, acie yen guɔm, ku këdiɛn guɔm, acie yen gum. But that doesn't mean Ayak acï gum. That doesn't mean John acï gum. That doesn't mean Mary acï gum. Ee kë cï lueel, lueel Nhialic de pan nhial ë kɔc aa gam, ku kɔc ke Nhialic abï gum, ku yöŋ yen wä gum, acän piny nɔm ëtënë amuc Catan. Catan yen ke muk piny nɔm. Yen ke bɛ̈ny ye piny nɔm. Ku ka nɔŋ kɔckë. Kɔcken cï ke ŋadï, cï ke riɔ̈ɔ̈k nhïïm. Ku ka ye luui ë kë ye Catan ye lueel. So yen ke të tɔ̈ wɔ thïn, tɔŋ atɔ̈, wa wut ke Bɛ̈nydït. Na tɔ̈ wën Nhialic, kïn cï tɔ̈ wën Catan. Na tɔ̈ wën Catan, kïn cï tɔ̈ wën Nhialic. But yen Nhialic de pan nhial ye lueel ka ŋuan, bu bɛ̈n nɔŋ en, bu bɛ̈n nɔŋ en, ku ben wɔ bɛ̈n nɔŋ Yecu Kërtho, yen ka ben wɔ naŋ pïïr athɛɛr, yen ka ben wɔ naŋ pïïr athɛɛr. Anɔŋ buɔ̈c juëc jam aguɔm. Aca ke bï bɛ kueen arëët. Buŋ tök ë buŋ ŋadï, Timothoi de rou, Timothoi de rou, cök dït 3, cök thiin 12. Raan, aluel raan tɔ̈ kënë, raan Nhialic, so cɔc atiëŋ tënë. Let me see, Second Timothy. Timothoi de rou, cök dït 3. Cök thiin 12. Let me see. Luel ke yiic, ku raan ëbɛ̈n, raan ye Nhialic luɔ̈i në Yecu Kërtho, abï ŋet, abï ŋet, abï ŋet ya guum. So kën ke tïŋ, ŋet atɔ̈. Kɔc ke Nhialic abï ke ŋer. But aluel bï ke kaka bï ke guum, kaka abï ke dhil guum. Cän acï ke gum, ke yïn dhuk roor, ke yïn dhuk roor. But aluel Nhialic de pan nhial bï ke guum, ku kööl ciëën Nhialic de pan nhial abï wɔ yiɛ̈n nɔm göl, wɔ yiɛ̈n nɔm göl de pïïr, ku wɔ bï la cieŋ pan nhial kenë yen athɛɛr ku athɛɛr wadä. De lëu ba lööm ye Bible yic. Ee yen man adë ke Nhialic de pan nhial, ee kɔckë aye ke kony. Ee kɔckë aye ke kony. Cï man cïn lɛ Jɔn, ku lueel lɛ lɔ them yakë lɔ. Ku lɔ them kän de köi, ku jɔl a kɔc ŋadï thïn, jɔl a kɔc duur thïn. Alueel ke kɔckë, acï abor, acï ke bï dum. Acï ke bï dum. Cän aa kɔc gël Nhialic keek. Aya mɛlkë, ku agël Nhialic keek. Ku yen ke cɔkdu. Yïn bï gël, a cɔn naŋ rɛɛc dït bɔ̈, ku ye rɛɛc yïndë, ke Nhialic de pan nhial abï bɛ̈ɛ̈i bei. Ye them yïndë, na cɔk them, acan jɔŋrac abï bɛ̈n abï kɔc them. Raan Nhialic lueel kën them, ee ka ca nyic. Jɔŋrac ee kɔc them. Ku kë yen kɔc them, ee can bï gamdu bï riɔ̈ɔ̈k. So yen them ee dɛ nɔŋ ë yaaŋ. Them arac. Yen ke kɔn yen Nhialic jam yakë lɔ̈ŋ, ë dun wɔk cɔi them, ye wɔ luɔ̈n ë kërac. Eeŋö? Them acï kɔc. Acuk tïŋ ënɔŋ Jop, ku ka cuk tïŋ ënɔŋ kɔc kɔ̈k cï them ken cï ke lueel. So jɔŋrac ë kɔc them, ku ke kɔɔr bu ya kɔ̈ɔ̈c në riɛɛr de, kɔɔr bu ya kɔ̈ɔ̈c në riɛɛr de Nhialic yic. Ee teer kenë kɔc yadë, yen jɔŋrac. Akɔɔr ba kë piɛth looi, ka cï kɔɔr. Yen ke kɔn yen ŋadï jam. Yen Paulo jam, aluel na kaar ba kë piɛth looi, kan lɔ kërac looi. Na kaar ba kërac looi, kan lɔ kë piɛth looi. Ë kɔc, so kënë, ke yen ke kë ye jɔk aye kɔɔr, aye kɔɔr. But na cä cök mär ënɔŋ Nhialic, cä cök mär ënɔŋ Nhialic, ke yïn, ke Nhialic de pan nhial alëu bï yïn gël. So këden bï jäl kenë wɔɔk, ë man adë ke guɔm atɔ̈. Ku na tɔ̈ guɔm, ke Nhialic de pan nhial ë wɔ bɛ̈ɛ̈i bei thïn. Acïn raan ye Nhialic de pan nhial ye waan ë guɔmic. Cïn raan ye waan ë guɔmic. Anɔŋ video ë tiɛŋ by mistake. Video cï piɛth arëët. Raan acï miäu acï lëu. Ku kɔc cï miäu ke lëu, nɔŋ kɔc kɔ̈k ayek them bï miäu puɔ̈l, ku ke ke nuaan. Ku ke kënë yadë yic naŋ jɔk, yic naŋ jɔk. Akɔɔr lɔ̈ŋ, ku kɔc cï miäu ke lëu, ku cï lui, ku cïn ke income, ku cïn ke tɔ̈ kenë keek, spouse, alëu bï spouse ke yɔŋ, lëu bï ke lar. Jɔ raan tïŋ ke raan, jɔ raan lar, jɔ raan lat, jɔ raan lat. Cïn kë tɔ̈ kenë yen, ku ka cou baai, ku ka lui kärac. So kënë ë unnecessary, ë unnecessary. But ake ka ye jɔk ye ke looi, ka ye jɔk ye ke looi, yen ke kɔc kɛ̈ɛ̈k. Kɔc mafrud bï röt nhiaar, ke ka ye ke lɔ ku keek keek ya. Ku cɔk keek cïman röt, cɔk ke röt lar, ku bï röt aa lɛ̈k wek rac. Awut ke Bɛ̈nydït, piny nɔm arac. Piny nɔm arac arëët. Ku kë bï wɔ kony, ë bï kɔc röt dhuɔ̈k Nhialic. Ë bï kɔc röt dhuɔ̈k Nhialic, ku bï kɔc aa lɔ̈ŋ. Can acïn kë cï lɔ̈ŋ cï lëu. Bï kɔc aa lɔ̈ŋ. Anɔŋ këdun nuan yïn, këdun cï monydu yöök, cï miäu cï jɔr, ka yïn ye lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋ. Ku yen ke cɔk ë tiŋdu. Anɔŋ kë cï tiŋdu yöök, ke yïn ye lɔ̈ŋ. Can yen ke jɔk ye kɔɔr, ye kɔɔr baai riɔ̈ɔ̈k, ye kɔɔr baai riɔ̈ɔ̈k. Acï baai riɔ̈ɔ̈k tik ke ka riɔ̈ɔ̈k baai moc, acï baai riɔ̈ɔ̈k moc ka riɔ̈ɔ̈k mïth. But yïn, yïn nɔŋ riɛɛr, yïn nɔŋ riɛɛr bïn kɔ̈ɔ̈c në wɛ̈t de Nhialic yic, ku jɔk acï pandu acï jak. Abï them, but acï bï lëu. Abï them, but acï bï lëu. Na ciɛ̈t kë them lë ke yïn kääc wɛ̈t Nhialic yic, ku looi lon piɛth. Acï raan cï ca luɔ̈i kërac ke päl. Ke päl yï piɔ̈u ku läŋë, yen ke thaa yen Nhialic yen piɔ̈u miɛt ë lɔ̈ŋdu. Luel a wundiɛ̈ aca piŋ thok. Akën kakë, akën ke guɔ̈ɔ̈r. Can Nhialic de pan nhial yen, yen ka bï kakë bï guɔ̈ɔ̈r. Abï käŋ abï ke bï guɔ̈ɔ̈r. Cïmanë, yeŋa thäär bï thɔ̈ɔ̈r kenë yen ë piny nɔm tënë? Aa kɔc rac. Ca piŋ ni aluel ka nɔŋ kɔc kɔ̈k, ka luel ke ka cï ke tïŋ ku dhiac ke rɛc Nhialic. So mɛnh raan, ë Nhialic de pan nhial yen ka bï kɔc kony. But mɛnh raan is not what you think. Mɛnh raan akɔɔr kuɔny. Ku acan bä mɛnh raan kony, ë wɛ̈t Nhialic yen ka bä lɛ̈k. Yen ke the only way yen mɛnh raan kony. Ku na cï jäl a gam, ë ka cïn kë lëu bä bɛ looi. Kë lëu bä jɔ cu bɛ looi la aliu. Ke yïn cï londu aca looi. Ka jɔl lueel yïn Nhialic de pan nhial, an cï lɔ̈ŋ ë ye raanë. Raanë aca puɔ̈l, ku kënë an cï naŋ run yen jɔl a bɛ bɛ̈ɛ̈r yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, kony ɛn. Ë lɔ̈ŋ, aluel abuk ya lɔ̈ŋ. Luel abuk ya lɔ̈ŋ. Yen ke the only way. Because raan gäk ë löny. Wɔ ke cï löny wedhia, but kɔc kɔ̈k ala dhuk nɔŋ Nhialic. Ku ke kɔc cï la dhuk nɔŋ Nhialic, Kek anɔŋ luɔi. Kek anɔŋ luɔi. Bï luɔi piɛth bï looi. Can kɔc cath cuɔlic, acie daai, ku acïn kë nyickë. Ku yïn jam wën ke, but atɔ̈ ke cï thou, yen ke ye Bible lueel. Acɔŋ ë looi, ku cɔŋ ë looi, ku tɔ̈ ke cï thou, tɔ̈ ke cï miŋ, ku cï cɔɔr. Ke wëlkun ye ke lueel ke, acïn ke loi ke nɔŋ keek. Nhialic de paan nhial bï bɛ̈n në nɔŋ keek. Ku bï ke bï lieu nyïn, nyïn ke piɔ̈thken bï ke lieu, ku bï ke nyuɔ̈th. Awut ke Bɛ̈nydït, acïn kërac ë piny nɔm ëtënë, ba bɛ̈n ë piny nɔm, ku kuc yïn bɔ̈ wudë, ku kuc ba jäl wudë, ku kuc Nhialic, ku kuc käpiɛth cï Nhialic cï ke ca. Kä cï Nhialic ke ca, ayoku ke tïŋ, ayoku ke tïŋ cï kɔ̈k, ku loku pïïrda. Acïn kërac ë kënë. Abï raan abï thou miäk, ku kuc ler ënɔ. Yen ke kë yen dik, ku bɛ̈n nɔŋ Nhialic. A Nhialic de paan nhial yen ka tɔ̈ yith kenë yen. Yith atɔ̈ kenë yen Nhialic de paan nhial. Ku yen ke wɔ lɛ̈k. Ë lueel an, ke cak week. Ku an, ke cak piny nɔm, ku paan nhial. Ku an, ke cak ka tɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Akan ë jɔkï tïŋda, awut ke Bɛ̈nydït. Bï kɔc bï raan ë cak keek bï kuc. Lëu rɔt ë kënë. Raan ë tɛ̈ɛ̈u wei ë yï guɔ̈u, wei bïn ke pïïr, aba cath, aba ya yak cïmandiënë, ba kuc. Acïn kërac cie kënë ë piny nɔm. Acïn kërac cie kënë. Ë cɔk a mɛnh piny nɔm tënë. Anɔŋ diäär kɔ̈k cï a dhiëth ku ka kuc wärken ke mïth. Mɛth acie piɔ̈u bï la miɛt ë le en dïr. Mɛth ë thou kërac piɔ̈u. Can akuc wun. Ku jakï tïŋda buk jäl bï mɛnh raan bï jäl thou ke kuc Nhialic. Ku yeŋö ye kënë yiën wɔɔk ëlä ë jɔk? Aca wathiin ke ka ye wɔ thiëëk nyïn. Jɔk aa wɔɔk, wɔ kɔc bï wïït tëtënë, jɔk ë teer kenë wɔɔk, acï kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic ba laar bei. Cï kɔɔr ba laar bei. Cï ke kɔc ke nhiëkë. Aler wɛ̈t Nhialic, aler ke bï go ke maan. Aler ke le ke wël aman keek. Ana le ke thou go kɔc piɔ̈th miɛt arëët. Ala bï röt a tuɔi, ke ŋadï adai. Kɔc piɔ̈th miɛt. Kan ë jäl tïŋda. Piɔ̈u jam miɛt ë kërac. Ë thon ben raan thou, raan le yï këpiɛth. Anɔŋ kë tɔ̈. Anɔŋ kë tɔ̈ wut ke Bɛ̈nydït. Ku kënë akɔɔr bï tiaam, ku ka bï tiaam në riɛɛr Bɛ̈nydït. Bï tiaam në riɛɛr Bɛ̈nydït. Ago na piŋku këpiɛth, ke yen wɔ piɔ̈th miɛt. Ku na piŋku kërac, ke cu nhiaar. Ku jiëiku. Jiëiku. Yen ke ke loi rɔt ë ye buŋ yic. Mïth ke Israel, tɔŋ abï bɛ̈n ënɔŋ keek. Ku jɔŋrac, yen ka bï ke, jɔŋrac bï bɛ̈n bï kum, bï piny nɔm bï kum, yen ka bï ke jɔt tɔŋ. Ku Nhialic de pan nhial abï piɔ̈u riääk. Ku ka bï, ka dït abï ke looi. Raan bï thou, abï thou. Ku raan bï kony, abï kony. Ku yen ke kɔɔrku. Acïn kë lëu ku buk looi. Cïn kë lëu ku buk looi. Mɛnh kuc dhatu, mɛnh kuc dhiëth kenë yïn, ee lëu wɛ̈t Nhialic, ku acï piŋ. Ku ke mɛnh kuc, ku ke wulën, ku ke nɔ̈ɔ̈r, ku ke monydu, ku ke mamadu, ku ke wuur, akanda. So, kek aka, aka ke dhïn piɔ̈u. ka ke dhïn piɔ̈u. But akɔɔr buk röt gɛi nɔŋ Nhialic, kɔɔr buk röt gɛi nɔŋ Nhialic, ku bï Nhialic de pan nhial, Nhialic de pan nhial bï wɔɔk ya kony. So kë bï jäl kën wɔɔk, piny nɔm abï thök. Piny nɔm abï thök. Ku Nhialic de pan nhial abï paan jöt, paan nhial jöt abï bɛ ca, ku paan nhial, ku paan piny jöt abï ke bɛ ca. Ku ka kɔc bï gam, ke ka bï cieŋ kën yen. Cï man ɣɔn cïn piny riääk dhaman ë Noa, anɔŋ kɔc ke cï ke kony. Ku yen ke cök ëmanë, piny nɔm abï riääk, ku abï thök, ku anɔŋ kɔc bï ke kony. So apiɛth yïn ku ɣɛn buk ya ke kɔckä, buk tɔ̈ ke kɔckä ye. Nhialic de pan nhial bï wɔ kony. Awut ke Bɛ̈nydït, acïn të dïït bän cu jäl bɛ ɣet thïn ke ye Bible. Buŋ Nyooth, ë të cïn ye gär thïn, ku kë lueel, yen ka ben wɔ ya kɔ̈ɔ̈c thïn. Ku acïn kë dïït buk ya juat thïn. Ye buŋ. Nhialic de pan nhial abï kɔckä abï ke kony. Ku abï dulëëk abï ke tuɔ̈c. Dulëëk abï wɛ̈t Nhialic abï lɛ̈k kɔc. Kɔc bï gam abɛ̈n abï Nhialic ke jɔr. Ku kɔc cï bï gam abï la many aber. Ku yen ke ke luel ë buŋë. Ku aluel Nhialic de pan nhial ë dhïn de rou ë lɔ. So dhiu aca piŋ, luel adhïn tueŋ, ku dhïn de rou, ku dhïn de diäk. Dhïn de rou ë rɔ looi piny de Itharel, ku dhïn tueŋ ë rɔ looi piny nɔm ëbɛ̈n. Ku dhïn tueŋ rɔ looi piny de Itharel. Ku dhïn ë diäk, yen ka buk jäl bɛ piŋ, yen ka buk jäl bɛ piŋ. Buŋ Nyooth ë buŋ yïn ya, ku ka piɛth bï ya lueel, yöŋ lueel buk. Ku ba ŋɛ bï rɔt jäl bɛ la miëth, bï ŋɛ bï jäl bɛ la kuɛn, bï ŋɛ jäl bɛ la kuɛn. Yen wa wut ke Bɛ̈nydït, an cï bɛ ɣet tëmec, aya lueel, ɣɛn, an bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït Yakoba, Wun Yecu Kërtho Baba. Acïn raan dɛ̈ ca lueel ɣɔn bï wɔk bï ya kony, ee Jɔŋdït Lajik yetök. Yen ka ca lueel ba tuɔ̈c wɔ, ku bï wɔk bï ya lɛ̈k ka cï Yecu Kërtho ke lueel. Bɛ̈nydït, na nɔŋ ka ye teer kën wɔ, ku ka ye bɛ̈n bï teer kën wɔ, ke ka yok ke yen yïn, yïn Yakoba Nhialicdït. Yen ka bï wɔk ya gël në keek, ku yen ka bï wɔ ya kuɔny në keek në täädu kën wɔk. Na yok tɔ̈ wɔ pɛ̈i, ka cïn kë kony wɔk, yïn Nhialic Bɛ̈nydït. Yen yïn colku në gathering dai, ku ba lɔ awutku, ba ke thiëëc, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yïn thiëcku, ba ɣöötken thiëëc, ba bɛ̈nken thiëëc, ku ba tɔ̈ wën keek Baba, ba tɔ̈ ɣöötken yiic, ku ba ke ya gël në kärac Baba. Kärɛc ëbɛ̈n ë kɔɔr bï ya bɛ̈n ënɔŋ keek, bï ke bï ya riɔ̈ɔ̈k Baba. Ee yïn, yïn ka bï ke gël, acïn raan dɛ̈ lë bï ke gël. Amal cï maar röt kï, acïn protection. Ee na cï raan yen cï la kɔɔr, cï la yök, yen ka yen la bɛ̈i to safety. Yen Baba, na ye liu kën wɔ ke wɔ cïn protection, ba na ye tɔ̈ kën wɔ ke wɔ naŋ protection, yen ka yen wɔ ye kɔɔr Baba ba tɔ̈ kën wɔk, yen Yakoba Bɛ̈nydït. Ka ye piɔ̈u në wɔk, be with us, wëlku, wël ca ke lueel ke, na nɔŋ ke cie wɛ̈tdu, Baba ke nyaai. Ku na ye nɔŋ ke ye wɛ̈tdu, ke cɔc a piŋkë, ku cɔc a nyickë Baba. Yïn Yakoba Bɛ̈nydït, kën aca thiëëc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, amin. Okay, piɛth awut ke Bɛ̈nydït, wa bɛ bï rɔm ëkööl de cïn Nhialic juiir, piɛth arëët, bye bye.